Karbi Anglong Labour Union, KALU ahin pen Dima Hasao LT Company mate Lower Kopili Hydroelectric Project along kechongdatdun bang 18 Karbi arisomar atum aphan chiklo jon 3 jon 4 atangka bainong pipedet pu alamthe pensi kahumri dam. Halabangso company a-manager aphan chetongdamsi labangso tangka kopusonsi kepalongponji ma labangso aputhak chingvai chingsaipon. Lapen halabangso athikadar aphan nahok le do pusitame vansi kepapiponji aphan manager pen chingvaipon. Lapen manager penta bangso aputhak kacherapdunji aphan lamchak chipidunlo. Lapen prapjin pen tangka kepalongponji aphan lamchak chipidunlo. যোনখিনি কৈছোঁ তো আপোনালোকৰ আগত ক'লোৱেই যে মই ঠিকাদাৰক পইচাটো দি দিছোঁ। এতিয়া ঠিকাদাৰে এতিয়া আৰু লেবাৰক দিয়া নাই। সেইটো মই আৰু পুলিচ থানাত মোৰ কেছ দিয়াই আছে। অ' চি ছাৰৰ লগত মই কথা পাতিলোৱে। তাৰ যিমান বেংক ট্ৰেনজেকশ্যন হৈছে, তাক আমি বেংক ট্ৰেনজেকশ্যনত দিওঁতে আমাৰ কেছ পে'মেণ্ট নহয়। যোনখিনি বেংক ট্ৰেনজেকশ্যনত তাৰ পে'মেণ্ট হৈছে, আমি পে'মেণ্ট দিছোঁ নে নিদিছোঁ, সেইটো মইতো ছাৰক ক'লোৱে যে কালিৰ ভিতৰত মই সেইটো থানাত মই জমা দি দিম। তেখেতে কৈছে, "আপুনি সেইখিনি জমা দি দিব, তাৰপিছত মই ব্যৱস্থা ল'ম" বুলি কৈছে। এনেইতো কিমান দিন ভিতৰত দিব বুলি চেষ্টা কৰিছে? তো কালিৰ ভিতৰতে মই দিম, এইটো যোনটো বেংক, ঠিকাদাৰৰ নামটো কওক। হাফিজ। হাফিজ কি? হাফিজ আলী। আলী, হাফিজ আলী। হাফিজ আলী। Kam keklem labangso amini akumang si ametum chingvaidanglo. Lasi alanglitum la kam kachoklem abangphu atum aphan anam pinangji pusi nelitum dak aphan pachini tekanglo. Lapen dak laso area along dak IC atum aphan sitame chingki chingvai tekanglo. Lasi labangso ateng pen jongsi ilitum akorte atum aphan kam keklem anam pen jongsi kipipe dokok pulote nelitum akaprek step sitame dengponpo. Lasi non kedamtang sitame alanglitum chehangbom sitame longle lason angthek si nelitum theklonglo. Lasi laso angthek ajoksi pini abang ladak nelitum kevang lapen kahumri nangchingvai abang vang nangkoklo. Jongsi alanglitum aphan pini pen ma penap pen sitame alanglitum aphan jongsi labangso angthek ateng pen alangtum kipiji aphan kamatha ave pulote nelitum abang alanglitum aphan sodak pen sitame akaprek asai nelitum kedengponji aphansi kachesik. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.